KOKBSI Kaitorno belaike hambai maruo ang muito gurui tini bai bisi kai nei dangka kai tham dangka oroma basamani kaisa kokno muito tongo anga pro jona bijapni bebak boino pori uinai abonani message nei nai ang sau saimani apro tai muito manai jatong anga basamani kokno anga pro bebak boy porio jona ni bijap bebak obo haikeno ang apro sabo ke mo thani chinio fellowship ni tifang rokno bo ang hambai maruo oro manjak phainai Kaitorno bajunani surinani bagai oro phaijak takukte bukuk songno bo ang lamsogo Jisu Khristo ni mungbai te ango jorano hambai rena ni bagi bo ang nawo tamni himale chini nukhung no o fellowship rok chini birman puro rogo norok ni chubamung rok manmani kok rok ogya haini bagi ang Kaitorno hambai rete tei phang borok fellowship ni tei phang rok no bo ang hambai maruo norokno belaike hambai ang kok sanai borogya speaker to ang ngani chugyano ani sinimungo norok an kaisa thepawiri rekha assistant secretary KCLC nei abo a secretaryship ni samung ni sai anokai tortai kaisa suarmani kha abo kha kok senani ano kok senai ni hingka ke ba translator ni hingka sang ta kisi sa Kaitorno hambai maro jesapanangtem norogana sebrekha aboni bagi ang belaikeno hambai maro oro hambai baksa ani hik sa ani kekei song ani buai song rok tongbayo te tini orang serapcha wan sugui nai asugui tongtetei kaisa kok mawan suka oro tabuk tongnai rok ni bisingo jottoni kesam borok ang wngna ang orona achayo mission compound no orono toro orono kaijago haini bagai ang hai kesam orotai krina orot tongnai rok ni bising ni kokno sawang ang tabuk je jago basai tongo omo agi o girjanok ni nukase nuka baksa busia beranda hingke ang chirai puru u aro achuk achugo u aro ani uddesho tongara achuk mani jepuro ya pharmung ni bagai surinani hinai nai mane offering ni bagai surinani hinai buimukumo anga purno flat ongkori kharo motoi tam ni bagai himale ajorawo TV o himen rok phayo cartoon abno naina ni bagai ang ongkori kharo hingke apro u arongka pulpit bo omo haya side pulpit use klai-o apro kesaro hingke altar niman abno ora Prabhu Jisu jogoter juti ni sijak tongu aro to tongko saimene kisisa nai nai ki bangla bai sijak tongan nai dia tongo tabuk phano gana phai nai khanke no gana juti simipan sijak ngana aro bes kango berajak tongo aro Bible kaisa open Bible tongo cross kaisa tongo hingke omo simise kesam mono se pulpit no main pulpit jepro program ahaino meeting titing rok ke usakane abno khulugui painai tola tiklai abo khulugui na sakane abo ge lecture tongo omoya obo hai hingke atabu hap mania jaga to age baptistry se ge current thanga hingke na wan suka ani to khoranga se kotoria tini bahike kok sanai agini kok muitu manuka Tony Rai tabuk dikon Tony Rai ni bufa DL Rai tongo bo hingke kusu kotorma Professor DL Rai Mike ahai ke bondok laisi kok sawo bini khorang base asike kotor bo hai tongi man glak nene wan sugui ma tongmani hambai mar piro Kaitorno current ri rohorka norok ni biskango ani khorang no abo te gisa kotor ke sana ni bagai tini ang je kokno sanani hinai chongkha abono tini ni elemba khuk thangnai abo poriui thangka
ang abono kitingay no kok sawana ang abono muito klaimani kok ni uklogo te kaise kok tongo o mothanok ni thim kaise tongo abong kha Jisu Khristo no o sangsar ni pohor Prabhu Jisu jogoter juti Jisu Khristo o sangsar ni pohor oro sijak tongmani age kok re abo kok jam hinke ani tinini theme eba keba subject da hansinani abong kha Pohorni bwsa wngwi tongnani Pohorni bwsa wngwi tongnani as a Christian obono chini wansuk mungnai ang jora bwsik ni bisingo pairimano saimania kusu kolokma tini elamba khuk tangnai ayang 21 no poporikha saimania ang abotai kaisa heading phayo kok kubui kok thingke Bible o puila sijak puro mungsa heading korei tei verse bo korei omo just kaisa letter se je Ephesians ni o bijap thingke Paul simani abo Stephen Langton ni borok khoroksa se pori thoknani bagai Bible no verse thingke chapter ni snamo tai kaisa kabangma version tongo a version rok a Bible ni kok no nai nai omoni bisingo tongkha hinke omoni heading obo haikhe rekha hinke chawana nei nai khlaijago ge chini kok borogo abo today's English version ni follow klaima ba pohoro tongmani nei nai abo butang rembani butang tangnei chi jora kaisa te kaisa hinke tangnei chi sa abo te kaisa hik song sai song ni kok nei nei chengjak ma ba abono kisa bezwa haifa nangjagi mano kokhe aro musa bezwang na kok rei chini borok Bible pori di ni hinkeno kok bokrok sijak tongo ni salayo abo buron chimijan pori jak saimania actually abo hai sana nangya chengdo kok bokrok kok khitung rok mungsa krei pori di Bible no abo haike pori thai cheng hinke cheng tini ang thasingo samani haino Christian rok pohorni bwsa wngwi tongnani koknotwi wansuk layana KCL sini kok kisisa kurser khaba KCL sini koknotwi kisa sawana KCL si abo TVCun bai kaisa chongjak ubo body no sekango Bible translation ni bagai tai aboni sekang Sunday school rok ni bagai samung khlaina ni bagai chongkha tabo ang belaike kha baijak ma sawo KCL sini samung katsi greiwngwi tongkha haini bagai abono takisa charna ni bagai jeng chini takisa umor kisarok ni bisingo saktharei KKKB hinai nai takisa organization kari laijak tongo chini Kokborok Christian Kogrobai bosong nei jeng bijabrok kariwi tongo tei koktma kaham mohai kaisa norok ni biskango tubunai omo BSI bai karijak the Bible for children omo chengtabu khlai tongo omo pairo rongi tongkha mannai omo voluntarily khlailai tongo cheng tei kwbangma samungo cheng involve tongo cheng full time involve ungya phano Kaitorni samungo Kaitor je suar mani no ang samungo thepawi tongo norok baksa siwo ani bagi suri ba tonga aboni bagi hambai tei suri di ni ang kobogo track rok snamo hinke omo hai translation no tongo omo hai khlai no cheng sijagya khlainai Kaitorni samung khlai tongo tei Sunday school Tripura ni TBCU ni Sunday school bijap karina ni bagi chongjak phuang ang saimenia tabugo ma khlaiyako abo sengjaket borok ubo cheng berjagi tongo ge sikango kisa misa khlaikha ge tabo sikangai manya ngi tongkha obo hai haini bagai norokni thani kobogo angbo mohaino naitugui tongo tabuk je interested borok rok omo hai literature rogo abo hai borok no naitugui jeng aro versiono samungo tangnani bagai hinke sakthari khlai-o o jagao jeng rang puisa bo manya jorabo belai kesep ni bisingo khlai-o abo hai noknupungni samung tongo sakni samung tongo obo haini bisingo omo hai samung rok khlai tongo Kaitor
bini jora rwmani no tei sua rwmani no abono samungo thepawi da manohni chaitogwi tongjao tei kaisa sinimung omono ani ang khoroksa sumchok gwnang haifano nagarjak borok Khristo ni thwini jarei bini khairokmani jarei ang khoroksa papi haifano khoma khlaijak papi haini bagai khoma khlaijak nagarjak bobai sai chongjak borokni bwskango ang bachao Kaitorni pholaktarni chubamung bai norokni bwskango Kaitorni kokno share khlainani bagai ang bachajak norok mansak chaitokdi khnanani buchinani bagai tei omo haikhe no phaidising swkanglayana abon sei swkang surima baikhe Kaitorni kogo habnai kaplaisa Kaitorno no hambairo nini khairokma hamjakmani bagai bugra chugyahni hinphano nung khairokmani abo belaikhe kotor aboni sakao aborok beba kholobjagui thango nina khairokmani bai haini bagai Kaitor ninio chongjak sajak sajlani bwskango ang khatori bachao nungano chubadi nung sana naima haikeno ang sawi mannani tei nung borokno khnarna naima haikeno borok abono khnawi buchi mannani bagai nung nini pholak bai khlainai chubawi tongdi chini bwkha ayang uyang podre podkhe disturb ungya teikhe nung tondi bisingni tei phatarni abo hai elements rokno nini mung kathar bai nordi tamni hinmalafa ani khupni kok nini kokno tei wansukma nini mokolo yasak jakna teingthun ani bugra ani holongthai amen cheng o Ephesians ba EPIS ni motharokno simani o koktunno जों साइमानो म पल न सियो नै पल आप्रो रुमो बो आलंगो चबजाक अब हाय जरावो एडी 60 to 62 ओमो हाय जरा रगो बो अकक तुन्न सियो आबुनि उलके बो तत्रा द्रक तानि बुथार जागि पायो इनखे ओ इपिस इंखा ताबुकनि टार्की हिनि हिनजागो आ जागा रगो क्लाई-o आबो एशिया माइनर बो इंखना a jagao klai-o o EPIS ni motha o paithago a motha kaisini ni kok sapro sudu khobjak tei kaisa kok ke a EPIS ni motha tabo krikha abo thuruksa des ngi thangka abo o EPIS songno Paul simani jorao bo Philippians Colossians tei Philemon chwngno bo sika tei kaisa hingke o EPIS ni mothano simani obo baksake sawo EPIS ni mothano simi siyana gana gini tei kubun motharok tongnai rok ni bagi bo omo sijak khnanai ajora sunjago Bible scholar rok obo haike sawo tamni bagi himala puila kwbangma podre manuscript tongo aro EPIS ni kok khursa jagya rok bo tongpu ge obo haike no o EPIS ni mothano Paul sihormani EPIS ni motha songsanai baksa sawo abo Paul no songsa khnabo ni hinjago pia Priscilla bai Aquila borok aboni se sikang ajagao chaitok khna tai songsa khnabo ni hinjago Paul aro tongpro salbrum no Kaitorni kokno sawo abo haike borok kuthumka tei borok aroni kipili thangai borok omo haike no gospel no kaisa ni tei kaisao sogoi remani bising tikhe motha chaikha poito klainarok achaikha Kaitorni kokbai o EPIS engkha sikango Alexander ni jora rok ni simino bobo waisa klai akromon klai seglayo abo Asia bai Europe ni kasar thani jaga haini bagai aro ব্যাপার থাঙ্গাই রক ইয়াংনি আয়াংনি উথুম লাयो हाइनि बागै आ जागानि society एबा खेबा आरनि culture बेलायखेनो mix बङै थाङो सिमुं बेलायखेनो सिओ आरनि बरर
तै जेफ्रु पल अमो सैख्या आफ्रो आलेक्जेंडर नि जराया आबो हंके रोमान साम्राज्य बरकनो दखल खालायना मानि जरा ते रोम नि या फावनो तंगो ओ भाइखलायनो ओ इपिस नि मथा आरो टिमोथी संग्रबो पास्टर खालायलांखा इवेन जिसुनि साग्रि पाइथागो थैनाय जहन बो आरोनि पास्टर रंलांखा तामखे काइतर बिनि चंगमानि जरावो आ जागानो सामुंगो थेपाखा उलाबो क्रिखा चिनि फिलसफिओ एबा चिनि लजिको हंके आबो सकचाम्बा आबोनो तंख्लायना नांनाय आबो हाइख्लाय वानसुगो तामखे काइतर बिनि चंगमा बरकनो चंगजाक जरावो बो सामुंगो थेपागो आरो ताबो मथा क्रिखा हनि हंफानो आ इपिस नि मथा संनो सैहरमानि आ कक तुनरक ताबो चिनि मथानि बागै फोरोंमुंनि आबो सिं इंगै दंगो बहायखेनो जों बाचावै मानो सिदा खालायनाय इपिस नि मथानो गोबांमा फोरोंमानियो दंगो आबो जेनेरेलि आबो हामजाक मुंनि कग्रक नो साजागो तामखे अ जागाव जों परिना थांमानियो हंके दिनि स्रिंना थांमानियो हंके pohorनि bwsa ke tongna nangmani kokno sajago puilawano sawo Norok Kaitorni khajama bwsa wngkhaba Norok kaham ke porinai di wngkhaba ni sawo aboni kok thaibaino जों romai mano oboni sikang tei mungsasek sajak tongna karon phunukjak haini bagino therefore ni sajago wngkhaba tam wngkhaba जों तामो wngkhamale bini khajama bwsa wngkhaba bohai wngna khlaidi Khristo chwngno hamjagwi Kaitorno hamjak rwnai satrai motom bai mera ratharjak hai chini bagwi bo sakno rwma hai norok bo buino hamjagwi ma tongnai Kaitorni khajama bwsa abo by his grace bini khairokmani jarei जों bini khajama bwsango हायनि बागै जोंनो बनो कौशल खालाय सोलोंनानै नांगौ इमिटेट खालायनो नांगौ मिम नि नो ग्रीगो आबनि या फांख्लायनो मिमिक्री रक बा मिमिक कक फाइगना इमिटेट नि नो बनस कौशल ताको मिल्टन तो जों से हनो बुइताम सेम बो ख्रिस्टनो कौशल नि कक नो तै कैसा रोजाब मुंसनाम खना अमनो Khristono kosol wngnaनि फोरोंगो जोंनो Kaitorni khajama bwsa wngkhaba Khristono kosol a kosol soy kosol bini rup noya thachingoro ang basapuru mission compound no girja ni salo hangke noro khum beranai chongir jago hangke ang omono bo soy khum jeng nangni tongo omo kosol no haipano soy ya omoni tamhne attribute dahnai bini ubo mo motom ya mo hoya mo tui nangya omo kosoleng sugya omo visually kosolengi mano character kosolya जोंनो abo hai फोरोंया tamke Kaitorni hamjak mung bobo hai tai tolao pori thangka hangke जों nugo naidi Kaitorno hamjak rwnai satrai motom bai mera ratharjak haike chini bagui bo sakno rwma hai norok bo buino hamjagwi ma tongnai hamjak mungo yapar mung tongo jagao sacrifice Old Testament no Israel rokno mung bai yapar mungni kok sajago yapar mung जोंनो Roman chapter 12 verse 1 rogo sakno yaparnani rathari yaparnani kok sajago tamke Old Testament no ba smai kesamo Jews rokno eba Israel rokno mung bai yaparnani phorongjago abrok wngkha sogui yaparmani norok porinai di jora kom ang tini poriliya lebi bichapni rem sani tang sani simi tang sisni o abo sijak sogui yaparjaknai tai kaisa hangke tongo buitali-buitali yaparmung abo bo Kaitorno ma yaparu abo lebini no chapter 2 verse 1 to 6 nuknai tai kaisa hangke peace offering eba kheba gthamungni yaparmung gthamungni yaparmung hangke abo kaisa bai kaisa chali tongmani no gthari rwnani bagai yaparmani o mungthamno Kaitor motom jago hni sawo o jaga satrai motomni kok sawo
Bible translation khlai pro o kiwi house o punawo pastor Onil babu ang kya so lai pro pastor Onil sasao o ya pharmung rathari ya pharma rogo ke bubuk sarok no sudo soge ya pharo abo to mus manamna kaitor ba bahai ke motom jak na ni hin hnobo aba haino mas halai mata ko a rathari soge sima ya pharo humo boli nei je mani abo hai abono horo khiklai sogo tamke aboni kok chili rok tongo eba kheba abo tamno sawi tonka abo sampli siha jorawo abo Jisu Khristo no khlai paikya o sogiya farmani abo Khristo ni perfection no buzok jago taya buthai busli ya farmani abo ke Khristo bebag rusugui aphano kha kosom remani atongmung no phrengo te kaisa ke peace offering eba keba kethamungni yafarmung ga hingke abo kaitor bai borok no ketharmani ketharna bagai Jisu sakno yafarmani abo no phrengo o yafarmung gna hingke chwngno tongnani bagai phrengi tongo tabo Khristo ni osol lengnani bagai chwngno o tongmung no tongnani phrengo ang girja phaikeno Christian engkha abo hai engai mania tamke tongkha hingkese Christian engnai hingkese bini hamjak ma bwsa nei oro samani abo engnai omorok no belai keno kaitor motom jago hni sao haini bagino satrai motom hai ke yafarnani kokno sajago ang thaitam yafarmungni kok saka tai thaini yafarmung hingke sumchokni yafarmung tai kaisa hingke majrani yafarmung sumchokni yafarmung ke abo lebi bijapni rem brini tangsani simi porinai kha hingke nuknai tei kaisa hingke majrani yafarmung abo lebi bijapni no rem bani tang sis brini simi pori thangke nuknai eba rem dog grogo abono nugo abono kaitor yasa gya tongya tamke motom jago ni samani krei o sumchokni yafarmung bai tei kaisa hingke majra yafarmung no kaitor motom jakmani kok saya tamke abo Khristo chini sumchok no rujui thangmani no sao mathai simani kotma kahamni rem nei sisni ni tang brisi dogo Matthew chapter 27 verse 46 o samani Jisu sini bagi yafarmani sakno akkok abono kaitor motom jakmani kok saya tamke bebak o mungba yafarmung abo complete ke Kaitorno yafarmani kok no sao tabuk nang ang je sakno Christian nei wansugui tongnai tei sawi tongnai rok o yafarmung yafari jatong dan yafarmani kok no saya o jagao wanten yafarmani kok no saya o jagao tamke bono hamjagwi o khlaina nangmani tongna nangmani a kok no sao cheng verse 3 o thanglayana verse 3 o Norok Kaitorni borok engkhaba hainai de engkhaba phaipiro Norok Kaitorni borok engkhaba norok ni bisingo buitali-buitala kok tongmung sitrani kok phia khamai mani kok kasalaina kok krui English o pori nai ke tagisa juda khlai sao exact juda ya tagisa khnatok ma hai norok ni bisingo tamo tam tongthai krui buitali-buitalani kok kaisa khamai mani kok kaisa tai kaisa hingke tamo buitali-buitalani kok tongmung sitrani kok tai khamai mani kok o mungtham tongthai krui ni sao Paul omono samani karon hingke a jorao belai modern a jaga haini bagai a jorao podre pod tongmung sitra yang ni sogei mani bagai borok srengei tongkana haini bagai borok ni a tongmung influence da englang unglung no eba engei da tong tungkha abono naharei Paul masao tei a samani abo tabuk even chini mo thawo chini bisingo abo tongei mano haini bagai chini bagai bo o dagi mung belai khe rakdama khlainai rwjak
aro sawo sexual immorality impurity tai kaisa hingke greed eba kheba khamai mani kok chini bisingo abo kathaijugo sekrai bo hinspan se tang thungpo samaya kok abo belai khela sima singsa kok o sexual immorality eba kheba buitali-buitala ni sikya sekango hingke ta kisa kok khe sijak babu song sinal chuta ni siu abo belai khe offensive tai abo machang ya kok ni angmo kau bruni nawi buitali-buitala ni thepa manise o buitali-buitala kok abo Greek kok porneo ni kok tongo aro ni se phai o sexual immorality abo ni se pornography porno abo hai kok rokong kor angor tai sana nangli norok isara no kafi nor ni bagai abo tong thai krei ni sawo tai kaisa ke tamo impurity tongmung sitrani kok puila ne abo tong kha hingke next ne abo haino line sojagi phainai tumung nang o sexual immorality ni kok sana thanga hingke tabuk jeng bahike bono define khlainai eba ke babani songata mungnai norong saimano kaijak ni bisingo hik saini je borok ni gedal mungno karei hik phano saifano tai kubun bai gedalai tongkha hingke abo obono violate claima klai-o tai kaijak yawi no obo hai tongmungo gedalai tongkhe abono sabaima klai-o tai kaisa hingke impurity bo abo baino kerengjak tai kaisa hingke obo hai tabuk nang impure aboni ni bokhrogo bo phaimano wan sukmani bo phaimano haini bagino nini bokha impure ngi tongkha hingke nang a sumsokno klaima klai-o smai kesamo hingke buitali-buitala tangdi ni simsi heno omorok no sana thanga hingke old testament no 10 commandments ni je a commandments ni bisingo no khobjago omo pol tai kisa ketal khlaine khuri rphima hai khalai-o haini bagai chwngno tasata tongthon ni sawo agi hingke to chwngno buitali-buitala tangdi ni simsi sawo jisu taibo kuthugo sai thangka tumung ni mokol bai nugui bokhawo abo haike wan sukeno abo hai chwngma klaikha ni sawo ang as a Christian tabuk bobo hai wngwi tong sak no potali nainani nango tabuk haini bagai o sexual impurity immorality te kaisa hingke greed ni kok saw khamai mani kok khamayo ni himani hingke loop ni je samani abo manai khneyo wngwi mano rang puisawo wngwi mano even fleshy eba ke bahan buthiyo phano abo haike manna muchung tongwi mano abrok chini bisingo tongthai korei hini saw tamni bagai mala chwngno kaitor kothar khlaika haini bagai no chwng kotharke ma tongna nango chwng bonus kosol khlai tongnani nayo hingke omo haike tongnani bagai bini phorongmani no chwng sawi mannani nango chwng bini a phorongmung bai salbrum no himke tongkha hingke obo hai chini thanio phai manglak abo haino kasunani bagai o Kaitorni kokrok pha nangnai nang ani sajla aboni bagai no ani sajla haike tonga naidi ni 2 Corinthians ni chapter 6 verse 16 17 18 no sawo bini sajla ba bo haike tongani manango cheng tabuk cheng Christian ni tongnai rok ni bisingo omo hai tongmung sitra tongnai kwbangma wngya hanphano tongwi mano o sangsaro ligilagai cheng wan sugui se mani abo hai borok khe abo hai tongana hnai abo hai rokhano abo hai yo kelogei thango sangsar abo hai borok bai se lead khlaijagei tongo ang saimania kuboi da ereng abstain phaila je bumung phainai rok ni tongmung no wan sugui naikha hingke borok se o sangsar no chalogei tongo abo se borok ne tongmung hingke oro samaya jat kokrok mamang haini bagai aboni influence ni motha chini bisingo phaimano
बेबागसे खातन लाइजाक मामां हायनि बागै sak no hamjagwi nainai nango tamni bagui himale o tongmung rok no kaitor yachakya kaitorni thanio satrai motom wngya mo muski sok ma hai baksa gubor sok mani sepa manamnai haini bagai kaitorni thanio oborok yachak jagya जों verse 4 nainai kok sitra kok nangya tei kok labra samarok norok mchanglia hayeng yawi norok kaitorno se hambai rthai klai-o o jagao hingke chini borok obahai rogo siawi no klai khubo kok labra samani eba kok bijla salaimani tei podrapot kok sitra baikhe joking khlailaimani abo hairok Christian rok ni bisingo tongthai kreipo Christian rok ngena joking khlai nam mani abo chaya abo haya tamkhini na jok rok eba kheba nang khoroksa sukno abo haike bengai mani tumung no bono tola khlaina ni naharei eba kheba bono lasima singsa khlaina ni bagui ni khlai tongkha hingke abo chaya tamke humor abo kahamno tamke abo srai ingna nangnai Christian rok hingke humor sudo khlaimania abo haiya tamke abo rok leta peta eba kheba tongmung bijlani kok rok podrepot kok rok tongthai krei borok bai suno se tongthai krei ni sao ahaino khnai tongi bo nang mungsang jagyangi tongkha hingke saimania abo bobo haike nang abono sohjo khlai tong haini bagai chini bisingo obahai tongmung rok tongthai krei verse 5 norokomono sawi mansukdi buitali-buitala wngmani tongmung sitra tongmani eba khamaimani bregato tongo khamaimala abo takjak mataina surima haise bo Khristo ni bai kaitorni hawo tamo habanta manglak saire phaike aro hingke tamni bagui samo haike tang di hinai kaitorni hawo habanta manglak haini bagui no warn eba kheba ragdama khlai samani o tongmung je sajak sakao sawi thangmani aborok tumungna tongai tongkhe abo kaitorni hawa habanta manglak khamaimani even lub जों Christian rok hingke murti puja khlaia takjak mataino khulumya hini sawimano angbo khulumya ble hini sawimano phiaba tumungno nin thaniwo khamaimung tongai tongkha hingke abo soman lub soman murti puja se takjak mataino khulumma bai khamaimani hingke abo baksa haini bagai nungba takjak mataino khulumnai se ngi tongkhabla hini kaitorni thaniyo ke abo bisaro romjaknai haini bagai khamaimung rok bo chini thanio tongmani abo belaikheno chaya tabok जों omo hai jaga rogo tonggoi gobangma chingthani khamaimung phaimano rang puisani khamaimung o khamaimung norok ni thani khamaimung ta tongdeni samani abo dagi mung kaichi obo sajak to tongo haibano pol ang thasingon saka tai kisa juda khlaini abono khurei refika khlai-o haini bagai oborok tongthai krei tai abo tongkhangke tamangnai ha banta seman yang nai hinai sao sumchok jengo sungsarok tongsak khlainai no haifano sumchok khlai tongthogya Christian rok bo khoroksa phanani le sumchok krei ni sawi manya Bible sao ani sumchok krei ni saka hingke bo tatal sa borok kaitorno se tatal sama klai-o ni sao sumchok khlainai haifano sumchok khlai bo tongthok jagya Kristonia borok tumungno nang tabok bo a sumchok khlai tongthogei tongkha hingke nang musum thangjagya ko abono sawi mandi nini bagai kothma kaham nangko kothma kaham no nang businan nangko tumung nang
sumchok bai no sumchok bai gedali thangka hingke nang bini nakar mungno masamania kwabo kaisa muito khlai nan nayo khaki philnani hingke sumchokno saimanani nangane puila bo khaki philna nangnai haikhe se sumchokni nakar sannani mannai थांनाय दालो कमलपुरनि कायसा मथा सिनाय मथाव आनो काइटरनि कक फोरोंदिनि आं तो रोंगियानो हायफानो बरगानो रिंखा सालनै कक सापुर आं अ कक नो साव काइटरनि थानिवो नाकार सान्नानि बागै हिंके नोंहा सुमचकनो सायमानो नांनाय तुमुंनो नों सुमचकनो सायमानिया हिंके नों बाहायके सुमचकनि बोखा किफिलनाय बाहायके रिपेन्ट खालायनाय जों गोबां मा भद्रबाबो सुरिलायो चिनि चाया सुगियारक तंमान तंखा हिंके नाकार दिनै खोनातोगो बेलायखेनो चाया सुगिया तंखे जोंनि सावनासि बुसे प्राइड एबा केबा कक कतर सावि तंखा बरक नोंहा चाया सुगिया तंखे नै साकांके बाबा खरकसाताय खरकसानि सम्पर्क बररक भद्रता मेंटेन खालायना बागै सालायमा हाय दादा आपनारे जदि मने दुख दिया थाकेन तले क्षमा कइरा देन नै मा हायसिको आमी करसि हिनि मा सावानो नों बबो करसेयाबो सायमाना नाङानो आं अमनो सुमचकनि सायमानखा काइटरनि फलानो कनभिक्ट खालाय दङ आबो सुमचकनै आबनो सायमानखा हंके नों आबोनि बागै नाकार साननाय हायनि बागै आं किरिउ गोबां बरक सुरिलायो जाया तंमारक तंखा तं दुंखे नाकार दि सितेतै सियातै हिनि तेम से एड खालायरे को खि तंथे पाय बब हायाबो सितेतै सियातै रकनि बागै नों बिन थानि तामनि नाकार साननानि आबो मतायरे पुरु लाइट खितारि सालायमा हाय नों सायमानि नांनाय अमा सानि चाय आं तंखा नै सायमानानि बागै हिंगानो काइटरनि कक बाय सालब्रुमनो नों तंनानि नांनाय हिंकेसे नों अमनो काइटर साबला बुइताली-बुइताला तांदि ता खामायदि अमसो फोरोंब्ला ककरक आनि थानियो आप्रोसे काइटरनि कक बाय आबो मानजो जागै बुचिवै थांनाय ओंया हिंके नों बाहायके सुमचकनि बाचावै फायमानाय अब हायकेनो जों रिजेनेरेट होननाय हायनो हाय कनफेस खालायनाय हायनो हाय जों हांजावै मानाय अब जॉननि चैप्टर 3 वर्स 37 नो चैप्टर 3 वर्स 3 रगो नायदि अब नुकनाय हिंकेसे नोंहा सुमचकनि पार्टिकुलार सुमचकनि नों बाचावै फायमानानि हायकेसे नों रिपेन्ट नङै मानानि जों इंखा बबाय गाहाम नै सायना जाग्रक बबाय जास्टिफाइ खालायजाग्रक हायनि बागै जों जे जास्टिफाइ खालायजाग्रक गाहामनि चङै सायना जाग्रक बरक सालब्रमनो सेंटिफाइ खालायजागनाय एबा बरक सुजागै थांनाय निना सुजागना बागै हिंके आनि अरसे तेना हनै सायमानिया हिंके तेनानो बाहायके सुनाय मेका अरसे सुजाग्रोना हनै थाङो मयला अरसे नै तङो यां फिकुंगसे मयलाके आबसे खाख्लाब जागै रो हिंके बाहायके हनै चाया खालायजागमा तंखे नाकार दि हनै साव Kaitorno batamo nini ua bondo haide matong Kaitorni thanio nang thikno bonini kichingno haifano bot Kaitor kirma singsa Kaitor bin thanio sumchok klaimano sawimandi tei sumchokni yoknani bagai chaitokdi sumchokno mechen kha cross sakao abono mechenai ni tongnani naidi bo hasakau nono kathang tonsak bonono romai tongnai perseverance ni no abonono जों बबाय मालाय आसाक जों सासा अंलाक एबा केबा जों ग्लोरिफाई एबा ग्लोरिफिकेशन अंलाक रोमान चैप्टर 8 वर्स 30 सामानि जों साजा आरो सगे आसाक हायनि बागै निनि सुमचकनो नों सावि मानै न तंमुं न सिवै तंमुं हामिया नै वान सुगै तंखा केबा बासावै फायदि verse 5 remba tangba ho saw hai nei norok komono sawi mansuk di abo salaika buitali-buitala ngai tomung sitra tongnai eba khamai mani abo borok khamai male abo takjak mutaina surima haise bo Khristo bai Kaitorni hawa habanta manglak 6 kok nangya sawi eba kebo bai lamata koro rejak di katsi omoni bagai no Kaitor bini kok khnaya rokno joli jagi yagol sunai
or kok nangya ni samani hinke obo abo kunungya abo haiklai nono khoroksa sik tumung no sumsok klaibo nono kunungya ni sasawi nai sumsok klaina ni bagi encourage klainai eba bkhator nai nono bkhator woi sumsok klai renai abo hairok bai hus wngni kok no samase abo haiklai no disipta klaijak di eba ta bandi jak di ni so ingya kheta mangnai abo haike bandi jakhe Kaitorni a jolima bina thamchi nini sakao klainai abo Romans chapter 14 verse 12 2 Corinthians chapter 5 verse 10 rogo abono sajago haini bagai obo haike singno lama koror nai borok ni kok ta khnadi tumung abo a borok ni kok sumchok klainani bagai nini thanio thok lunai borok ni tongkhe haini bagai nang abo hairok bai huske tongdi tei abo haike borok bai chalmani bagai chaitok di ang thasingono sao saka jini bisingo khoroksa phano sumchok krei suk hnai saraknai krei 1 John ni chapter 1 verse 8 to sao sumchok tongnai no haifano sumchogo tongya jeng engkha sumchok gnang aboni bagai sumchok khlai-o jeng sumchok gnang aboni bagai sumchok khlai-o jeng sumchok khlaimani bagai sumchok gnang engya jeng sumchok gnang se yapangni simino aboni bagai jeng sumchok khlai-o phiaba jengno sumchogo kölögui tongnani relia jeng tabuk tui sakao tongnai rung haise tuiyono tongo jeng haifano tui bisingo ya Khristo ni a rung jeng aro kölögnani yakni bthangui tono nang Khristo da tongui tong khe o character eba o Khristo no kosol tongmung ni thanio tongnani nangnai oboni bagai jeng salbrumo jeng bini thanio sumchok no gosinani bagai eba kheba bini muchungmano saimani bagai jeng Kaitorni kok no karei abo sawimania bini dagi jak kok ke elem bago simino tongo haini bagai jeng bini a kok dagi mani kok rok omo hairok no jeng saimanan nango sumchok khlainai rok bai baksa tumung nang bo haina tongei mankha hingke nang bo sumchok gnango no romjagui thangnai nang borok bai influence ngai romdi khoroksa gari malik tai khoroksa borok bai gari hire khlaitlangjakha tei mungsasa samung hamya khlaikha abo police rok nukha hingke a khlainai no simirom glak a gari malik nok phangno borom nai haini bagai angaro krei hnainai saimania nang borok bai no korongoi godalai tongma klai-o haini bagui no sumchok bai tei sumchok khlainai rok bai borok na tongmungo jeng godalai tongoi mania tamni bagui himale verse 8 bai 9 no sao Norok agi mwnakmao tongmase tamokhe tabu Kaitorni borok wngkhaba Pohor sokpaikha abo baino Pohorni borok haikhe Norok tongna khlaidi tamni hinba Pohor wngkha joto kisimni kaham joto kisimni sutrang tei joto kisimni kubui manui rok gobang khe rwphainai Norok agi mwnakmao tongmase hinai omo translation bul Norok agi mwnakmao tongmaya Norok mwnakma tongmase hinai naidi joto verse no naidi Norok agi mwnakma tongmase se hinai sao mwnakmao ya jeng mwnakma tongmani chini tongmung mwnakma omo next to correction khlaiana once we are in darkness yeah we were living in darkness we are jeng itself we're dark jeng bai thangse mwnakma tongmani mwnakmao ya musim mwnakma tongmani kirma singsa tamni bagui himale chini tongmung chamung wansukmung
joto a samu abo menakma tamukhe tabuk tamungkha Kaitorni borok wngkha ba hainhe ba hani phayo naide therefore ni English o saso Kaitorni borok wngkha ba pohoro sok phaikha aboni baino pohorni borok haikhe norok tongna khlaidi pohorni borok haikhe tongna khlaidi ni sajago tamni bagai Kaitorni borok wngkha ba Kaitorni borok wngkha chwng haini bagai pohoro tongna khlaidi a pohoro tongmani tamo Kaitorni kok phwrwngmani o tongnani nangnai Kaitorni kok no porinani nangnai subraini kok ani yakungni chati langmani pohor ni hino o kok tumung no himnani bagi pohor nai ngi tongkha ke abo nini him lamo mungsa dera koro tongmawo abo kebeng mung tongmawo kati thangnani bagi abo chubanai tei abo samung rwnai Jisu Khristo bo baithang sakno o sangsarni tamnisa pohor ni sao te bono rwktharnai rok monakmao ma himglak johonni rem charni tangchinayo sao Jisu wngkha o sangsarni pohor tei o Jisu no rwktharnai rok tei pohor borok monakmao ma himglak tamkhe borok pohoro himnai borok langmani pohor manjak borok haini bagino chini aroni se chwng se tabuk pohor wngkha ba chini aroni se a pohor ongkhonani nango haini bagi chwngno tabuk pohorni bwsa hwnwi hinjago Johannni chapter 12 verse 35-36 o pohorni bwsa nungui tongkha hinkhe chwngbo pohor wngmani nangnai kisisa phano candle sik phano chwngnani nangnai ang 2000 watt chwngya phano thimuru muru khel phano chwngjak ngani nangnai abo just salo simi light thaingi tongkha imitate abo haino yang chwngma sakri horongmal se singya abo hai hinkhe bahaike pohorni bwsa hni hinchinai buphano solia bwsa abo o buphano khahamriya ngnai haini bagino o bwsa Khristo no bwsarok pohoro himnani bagai Kaitorni koknia pohoro no himnani nangnai ang sikangono sakatini thim kha pohor se hnai o pohor monakmaro piro ni kaisa jagao sao naidi monakma pohor no pirya khlaimania tumung hor monago gari salugui thangpro headlight chungri ri rekha hangke bwskangni bebak expose ngonaidi afro lama biang saimanai boro thangi ba abo thutai rilailangno abo no simani bagai aro thutai yake thangi mannai haini bagai a pohor no tuinani bagai hingke Kaitorni kok saimanani nangnai saimania tine oro motha kuthum paijak ni bisingo Bible pori paijak khorok busuk tong tine ai mani tang busuk porijak tong girja phainani srangi mano rwchabnani srangi mano bebak sam khir ka khlaitani srangi mano tamke Kaitorni kok tumung porinani srangya borok hingke a Kaitorni kok no tei wan sugya hingke burata mungi tong saimania light le tongo on khlaijak yangi tong mani hai ngnai haini bagino 10 eba kheba verse 10 o tang chiu hai nei so tamo khlai khe subrai hamjakno abono sawi manna naidi o 8/9 ni kok aro phai sungjak phayo tamo khlai ke subrai hamjak abo Kaitorni kok no sawi mankhe simise abono saimanan nangnai
haini bagai cheng Kaitorni kok no saimana ni bagai hingke cheng salbrumo Kaitorni kok bai tornani loknani nangnai tini jora kerika ang je wansugui tongmani asik jora sogi mani liya Kaitorni kok no sate sate abo ang saimani ya khorok besukni khunjutei abo hatka ok chanani hinai cheng naimani no tamkhe je kok sajakha asukman wansugdi Kaitorni kok bai Pohor wngwi tongnani bagui cheng chaitok layana Kaitor jotono no hamari klaitan.